Bonswar, byenveni. Nou bilten nouvel an Kreol. Annou vwar bann gran tit pour konmanse. En rankont in fer pour donn detay dimoun Grand Anse Mahé lo plan pour konstri en danm dan zot distrik. Lakonpannyen Falcon Insurance i lans son lasirans medikal prive. En letid pe fer pour determinen si bann lema ki transmet sinyal telefonn portab isi i lo norm, i lo nivo ki norm enternasyonal i egzize. E Sri Lanka, gouvernman in deklar leta dirzans swivan latak bonm yer ki'n okazyonn lanmor 290 dimoun. Nouvel an detay, zabitan distrik Grand Anse Mahé in ganny plis detay lo proze danm ki ekspekte konstri dan sa distrik. En rankont piblik ti organize kot bann konsiltan ti donn detay lo lanpler sa proze e prezant letid lenpak lanvironnman avek bann zabitan. En rankont ki ti fer Sanmdi apremidi kot biro ladministrasyon distrik Grand Anse. Nouvo danm dan distrik Grand Anse Mahé i ekspekte konstri dan sa landrwa kot i annan sa baraz delo PUC. Danm pou konstri dan vale ant Mont Céphale e Mont Bernica. Direkter Zeneral Seksyon Delo ek Desarz kot Korporasyon Litilite Piblik PUC, Msye Steve Mussard, i dir ki letid aprofondi bezwen ganny fer avan determin kalite danm ki pou konstri e sif egzakt lo lakantite delo ki danm Grand Anse pou kapab stoke. Nou annan en figir provizwar ki apepre 850 000 met kib kapasite e ki kapab donn nou en yield, nou apel sa en yield an term delo, 9600 met kib par zour, ki tre, tre signifikan. La, si ou get lenfrastriktir pour le moman la, nou annan en stasyon tretman ki nou kapab pran nou apepre zis 3000 met kib par zour. E mazinen ou, ler ou fini fer en danm, ou pe ganny ou en yield 9600 met kib par zour, ki donn en benefis enorm. Benefis sa proze ti ganny prezante avek zabitan distrik Grand Anse pandan wikenn. Rankont piblik pour eksplik detay proze lo sa lanpler i en lobligasyon. Diferan oter tapaz dan lanvironnman. Zabitan ti ganny sans konn lanpler sa proze e rezilta letid ki'n fer dan sa landrwa pandan sa dernyen 4 mwan. Actually, we are carrying out the feasibility study. Se lakonpannyen Italyen Sudo Pechangari ki'n ganny kontra pour etidye topografi sa landrwa. Par egzanp, zot pe analiz formasyon ros e etidye mouvman e kalite delo. Lo zot kote, lakonpannyen lokal Ecosol, zot, zot letid i konsantre lo lenpak ki sa proze pou kapab annan lo lanvironnman. Letid total i ekspekte konplete par Desanm sa lannen e sa letid pe kout 860 000 ero, finanse par gouvernman Sesel ek Labank Devlopman Lafrik. Sa i trwazyenm letid parey ki ganny fer dan sa landrwa, premye ti an 1972 e en lot an 1991. Eski i neseser en lot letid parey? Ki nou pa kapab pran en letid ki ganny fer 90 ouswa 91 pour nou al direkteman pour al fer konstriksyon. I annan en gap ase enorm la ki nou bezwen pran kont. E osi, si nou pran sa letid 90, 91, i dir ou alor pour dir i annan serten detay geotechnical, bann kondisyon anba later ki pa ankor ganny defini. E nou bezwen, nou pran loportinite sa letid ki la pour nou revwar sa bann letid ki'n ganny fer, sa bann lobzervasyon ki'n ganny fer 90, 91 e menm 72, e fer leksplorasyon adisyonnel pour nou kapab ganny bann rezilta konplet e konpreansiv ki nou kapab finalman ale fer en design konplet pour lenplimantasyon. Tre pe dimoun ti'n reponn apel pour asiste sa rankont, ti annan anviron en dizenn dimoun selman. Sa pti group dimoun ti toudmenm rod leklersisman lo plizyer size e fer serten rekomandasyon. Lefe ki en gro proze, i pou annan semen ki bezwen ganny fer. Mon'n vwar la dan lakaz travayer, nou konsernen akoz i lo en oter. Nou pou anvi konnen kantite dimoun ki pou reste dan bann landrwa e ki mannyer zot bann management of sewage, ensidswit, pou ganny manage, akoz nou konnen deza kwa ki'n arive dan nou distrik dan lepase. Sa ki mon le dir konsernan bwa mediz, sa ki nou apel thomassette frog, sa ki nou dir syer, se sa bann keksoz ki vreman bann vre star kot i konsern biodiversite Sesel, pou ganny afekte en kantite si zot reste lo sa lanplasman e zot fer en dam later oubyen en dam beton. E bann landrwa pli enteresan an term valer biodiversite i sa ki nou apel Bernica avek Mont Cheval. Bon, vi ki sa de ti'n deza ganny idantifye konman de site pour fer quarrying, nou'n fer plis survey pour konpar sensitivity vezetasyon sa de latet montanny, pour nou kapab konnen, be si ou ti byen bezwen pran ros pour fer danm, lekel pou kapab petet, mon pa kontan servi sa term sakrifye, me vwala larealite, lekel pou kapab allow pour extract ros e lekel pou pa devret ganny touse. E nou vwar pour dir Mont Bernica son koleksyon species sansib, KBA species parey nou dir, i vreman o konpare ek larestan. If, God forbid, this dam overflow, where does it go? Where exactly does overflow water? Because we are right below there. Like for the La Gogue Dam, we will assess how much is the area affected by this inundation and how long it will take to come in the school and downstream to the sea. But this one is still an ongoing activity. I suppose what it means is that they will do some sort of modeling for a dam burst to look at the scenarios. E mwan, mon anvi konnen ki si I osi annan rekomandasyon ki sa bann zofisye, enzenyer e konsiltan i retourn dan distrik Grand Anse pour prezant plan final letan ki letid i konplete. Lakonpannyen Falcon Insurance isi i lans son lasirans medikal prive. Sa polisi medikal i pou dapre dir benefisye tou dimoun, menm bann ki pa anba la. Lansman sa polisi lasirans ti fer dan en sware kot restoran Tamassa Zedi. In pran en an pour lakonpannyen Falcon Insurance devlop son nouvo lasirans medikal prive an partenarya avek lakonpannyen AXA. Pour lemoman, zot pe ofer de plan. Premye plan i kouver bann tretman aletranze, ki vedir sa kliyan pou kapab servi fasilite medikal dan nenport ki pei, eksepte Kanada. Dezyenm plan, ki zot in apel Africa Plan, i permet kliyan servi nenport fasilite medikal dan Lafrik, osi byen ki Moris, La Réunion, Lenn e Sri Lanka. Sa de plan i osi ganny separe an trwa nivo. Nivo Essential ki ariv 1 milyon dolar, nivo Comprehensive ki ariv 1.6 milyon dolar, e nivo Supreme ki li ariv 2.5 milyon dolar. Direkter Zeneral sa lakonpannyen, Darren Roberts, in dir ki zot in lans sa polisi apre plizyer demann sorti kot kominote lokal, ki zot in osi realize bann problenm ki Minister Lasante i fer fas avek pour kapab donn en bon servis an kontan restriksyon bidzeter. La zot in santi ki zot kapab asiste sa minister atraver sa polisi. In dir ki sa polisi i kouver tou keksoz ki annan pour fer avek lasante, ki vedir ki i kouver tou kondisyon lasante an kontan maladi kronik. In dir ki sa polisi pou benefisye tou dimoun, menm dimoun ki pa anba la. Whilst people think it's for wealthy individuals only, whoever takes out a health policy are also helping people that can't always afford a health policy, because they're not going to use the health system here, which means there is more budget for people that haven't got the health policy here. So it really is helping the community in full. Minis pour Lasante, Jean-Paul Adam, ki ti osi prezan pour sa lansman, in dir ki sa polisi i konplimant enn bann bi gouvernman pour mobiliz plis lenvestisman dan sekter lasante, ki in dir an se moman 80% i par gouvernman. In dir ki sa i a donn sans gouvernman pour envestir pli byen dan kalite lasante, ki a osi enkli en sistenm lasirans nasyonal ki zot pe travay lo la. I permet gouvernman osi met plis resours, par egzanp, dan sante primer, met plis resours osi dan bann servis adisyonnel ki kapab ofer. Alor, par egzanp, si bann serten konpannyen i pran lasirans medikal, si serten endividi i pran, i en fason pour tir en fardo osi lo gouvernman, akoz i vin en partaz responsabilite. Gouvernman pe osi travay lo bann modalite pour en sistenm lasirans nasyonal, ki pou diferan, byensir, akoz i pou konplemant nou sistenm lasante aktyel, kot nou annan akse iniversel avek lasante. E sa pa sanze. Dan nou sistenm, tou dimoun i annan akse gratwi avek lasante, sa pa pou sanze. Me i bann fason pour nou anmenn lezot fason ki dimoun i kapab pran responsabilite, envesti dan zot lasante, i donn zot opsyon, e i donn zot plis swa. Peyman pour sa polisi medikal Falcon Insurance i ganny fer tou le lannen, byensir a diferan pri, ki depan lo sak plan respektif e lezot detay. En lot letid, sa fwa si Departman Teknolozi Lenformasyon e Kominikasyon pe fer en letid pour vwar si bann lema atraver pei ki resevwar e transmet bann sinyal telefonn portab i an konformite avek bann norm enternasyonal. Bann zofisye DICT avek en eksper sorti kot en lakonpannyen servis kominikasyon baze Sid Afrik ki'n ganny kontra pour fer sa proze ti pandan sa de dernyen semenn vizit 25 sa kalite lema atraver pei. Sa letid pe fer swivan konsern lo nivo radyasyon ki sorti lo sa bann lema ki kapab annan lo lasante. SBC i enn parmi 25 lezot landrwa dan pei ki annan en lema kot bann lakonpannyen telekominikasyon parey Cable and Wireless ek Airtel in met zot lekipman pour resevwar e transmet bann sinyal telefonn portab. Avek lakantite dimoun ki pe kontinyen servi telefonn portab e osi devlopman dan teknolozi, sa i fer ki annan en logmantasyon dan bann lema ki pe ofer sa kalite servis. E avek sa logmantasyon dan lema, Direkter pour Kominikasyon Radyo kot Departman Teknolozi Lenformasyon e Kominikasyon, Paul Pierre, i dir zot pe fer en letid pour vwar si sa bann lema i an konformite avek gid International Commission on Ionizing Radiation Protection. Parey nou'n war, i annan plis bann lantenn ki'n ganny mete partou, ki pe donn bann servis mobile, cellular services, parey 2G, 3G, 4G. And over the years in increase akoz bann nouvo teknolozi mobile in ganny entrodwir. Parey i annan 2G, apre in vin 3G ek 4G. E osi plis dimoun pe servi mobile, ki as a result, i pou fer radiation plis akoz sa sistenm li, i radiate plis ler plis dimoun pe servi mobile. Apre nou ganny osi feedback from the public ki konsernen ki sa exposure avek sa RF fields i kapab en risk lo zot lasante. E Planning Authority tou in bring sa issue forward towards us. E nou deside fer sa study pour fer sir ki whatever radiation ki annan akoz sa bann antennas i pa anba en serten exposure levels defined, the guidelines ki apel ICNIRP guidelines, ki en international company, international independent body, ou kapab dir, in ganny endorse by WHO. E WHO recognize this ICNIRP guidelines, e i rekomande ki pei i servi sa ICNIRP guidelines. Atraver lemonn, i annan konsern lo sa size radyasyon e kominote syantifik ti vin ansanm pour vin avek en gid. Hervé Chéry, ki responsab seksyon enzenyer kot SBC, i dir zeneralman bann dimoun ki dan zanmen rant bann lema pa ganny afekte dan okenn fason, apard bann ki vin an kontak direk avek bann lekipman pandan en gran peryod letan. I dir pour evite ki sa bann dimoun i kapab ganny serten brile, zot bezwen pran serten prekosyon. Sa survey ki DICT pe fer li menm li, i pou donn nou en lendikasyon si sa bann transmisyon ki annan otour bann towers li menm, i poz en serten danze pour piblik. Me selman, letan ou pe regarde, maksimonm letan, i pa afekte piblik. Menm pour bann transmisyon televizyon, radyo e osi pour telefonn. Definitivman pour safety, nou fer sir ki si i annan okenn louvraz pour fer lo kote towers, spesifikman lo kote bann lema ki nou bann lantenn, nou switch off nou lekipman. Nou switch off pour zot pa ganny afekte avek sa sinyal, sa radyasyon li menm. Sa i osi en safety precaution ki partou otour lemonn i ganny fer. Serten lakonpannyen Sid Afriken ki apel LS of SA Radio Communication Services ki'n ganny kontra swiv en prosesis tender lavaler anviron 120 000 dolar pour mezir radyasyon dan Sesel. E se Msye Vaughan Taylor, en eksper sorti kot sa lakonpannyen, ki pe diriz sa proze isi. In pran bann mezir nivo radyasyon kot 25 lema atraver pei, e sa lenformasyon pou ganny analize e mete dan rapor final ki pou pare ver lafen Me. Lazans ki responsab pour ranmas salte, LWMA, i zwenn avek bann otelye, kontrakter ki ranmas salte, ansanm avek Komisyon Komers Zis pour eksplik zot nouvo servis koleksyon salte pour Praslin, La Digue. Olye LWMA, se plito bann kontrakter ki pou ofer sa servis kot bann letablisman touristik e desid lo kou sa loperasyon zot menm. E sa pou pran lefe apartir lafen sa mwan. Konsern prensipal ki bann kliyan ti fer resorti dan sa rankont ti pri loperasyon ki zot dir in ogmant dan en fason konsiderab. Rankont ki ti fer dan Sant Baha'i Baie Ste Anne e ki ti organize par LWMA avek bi donn lenformasyon e eksplik nouvo regilasyon bann kliyan, la ki prosedir in sanze dan fason koleksyon salte kot bann letablisman prive. Avan, bann prive zot ti annan sa opsyon pour annan en kontra avek LWMA e sa lazans ti pey en kontrakter ki deza annan kontra avek zot pour tir salte dan bann bin piblik, pour tir salte kot bann prive anmenmtan. Sa lazans ti anonse ki dezorme i pou nepli partisip dan tranzaksyon finansyel pour koleksyonn salte pour bann prive prezan e i pou reste selman konman en regilater. LWMA pa partisip dan market servis koleksyon salte pour bann prive. Alor, sa bann dimoun, zot oblize annan en kontra avek en prive e zot deside lo zot pri zot menm. E apre, zot larestan laranzman kontra, LWMA i verifye pour fer sir keksoz i mars byen. Lo Praslin, i annan de kontrakter e La Digue selman enn, e pri pour ofer sa servis in ganny dekrir par bann kliyan konman enn ki tro o, ki'n double konpare avek letan zot ti pe pey avek LWMA. Anna Rita Waro i responsab resours imen kot lotel L'Archipel. I dir ki LWMA in vin tro tar avek sa bann sanzman, regilasyon pa ankor sorti, zot pa konn konteni, e i dir senpleman ki zot pa'n ganny ase letan pour reflesir lo la. Ganny enpoze en kantite kou loperasyon, e la nou pe ganny oblize pour pey ankor bann kou siplemanter ki nou pa pe ganny konpran. So, mon mazinen nou pa ankor pare pour nou anbark lo sa nouvo progranm zet salte. Gouvernman i merit annan plis diskisyon lo la e donn nou plis letan pour nou kapab asimile ansanm pour nou ganny en bon solisyon. Be avan, ki mannyer zot ti pe fer zot kot L'Archipel? Avan, anefe, tou bann dimoun ki annan license, se kondisyon pour annan en kontra avek LWMA, e san sa kontra, i fer ki ou license i tonbe. E ti ganny regulate par LWMA, kot ou pey li tou le mwan, e ti mars parfetman byen. Be la, vi ki i pe donn prive pour fer sa, i pa dan zot lavantaz, konbyen an plis zot pe peye? I annan bann kou ki preske double. I annan bann kou ki preske double, me keksoz an deor sa, se ki ou'n zis vin ganny dir, nou ti ganny sa let le 15 Mars, ki lafen di mwan Mars, e la zot in extend lafen di mwan Avril, ki annan sa sanzman. Mon krwar nou merit annan en pti pe plis diskisyon ler i annan en sanzman. Vi ki size pri i konsern bokou bann kliyan, nou ti demann Msye Joubert ki LWMA pe propoze pour en solisyon. Se pour sa rezon ki nou'n anmenn Fair Trade Commission ozordi, se ki i annan en diskisyon pli aprofondi ant zot avek sa bann kontrakter e bann kliyan, ansanm ek Fair Trade Commission pour vwar ki sa bann kontrakter i ofer en pri ki rezonnab, ki zis, e ki tou le de kote i santi ki i pe ganny en servis ki vo sa pri ki pe ganny ofer. Mon krwar sa i pli gro keksoz. Apre, i annan bann klarifikasyon ki zot bezwen, i annan bann size konsernan ki mannyer i pou ganny regle, ki mannyer i pou ganny enforce lo la. E sa, nou'n eksplik zot ki i annan bann regilasyon ki nou pe fer sorti, e nou'n eksplik zot konteni sa bann regilasyon ki pou fer. Reprezantan Praslin e La Digue sorti dan lasosyasyon ki reprezant bann letablisman touristik dan pei, SHTA, Nathalie Dubuisson, pe propoze ki sa de kontrakter ki annan pour le moman lo Praslin i zwenn lo en baz enn lo enn avek sa bann letablisman pour en diskisyon e menm parey pour La Digue. E anmenmtan, Madanm Dubuisson pe ankouraz bann letablisman pour rod fason pour redwir kou pour retir salte par triye e separ bann diferan salte. And from then on, find an agreement. But they have to be in line with every hotel, no matter how many rooms you have, depending on what kind of waste you dispose. 1 to 15 rooms, 15 to 40 rooms and above. And the pricing as well has to be justified. It cannot be that one is charged more than the other establishment, otherwise the FTC has to come in and have a word with the contractor and the establishment. Dapre en letid fer par en liniversite Zurich e Liniversite Sesel, i montre ki 4.5 milyon dolar i al dan zesyon salte Sesel par lannen, e sa bann salte i annan gran potansyel pour ganny resikle. Se la osi ki nou bilten i terminen. Annou vwar bann gran tit en dernyen fwa. En miting in fer pour donn detay dimoun Grand Anse Mahé lo plan pour konstri en danm dan zot distrik. Lakonpannyen Falcon Insurance in lans son lasirans medikal prive. En letid pe fer pour determinen si bann lema ki transmet sinyal telefonn portab isi i lo sa nivo ki norm enternasyonal i egzize. E Sri Lanka, gouvernman in deklar leta dirzans swivan latak bonm yer ki'n okazyonn lanmor 290 dimoun. Vwala, mersi pour ou ki'n swiv sa enn bilten. Ziska laprosenn fwa.